Abantu bamintu babukimonge Bwana Yesu asifiwe. Mulino mogoko Gavana, Your Excellency, ndaketeko tabambia mono sana. Wewe ni mchapakazi. Ekero obogole ziri nguli okwanira abantu bamintu. Ikoneka segendete usera machecharo. Abantu bamintu. Tindi ko chutwara mangana mange. Ndaketeko kwana igaigoro yomo. Omo MCO bokimonge. Tomera nitenerega nyabitunwa. Nkaratari ko kwana buyaigoro ya gavana. Kamotebi omo MCA ancha eserikali elia igoro otwayete. Eserikali yanse nero tobwate. Gatotebanie amahana buna mahana abantu baminto. Ekere omo MCO bokimonge agendete korore kanatata getiko korega asine gavana tego tobera buya. Nche omo MCA ne ndubuyane ninganetie gavana wanche togendere komwebereria erinde airane ase kiama kiaye akolere abantu babo kimonge elia kaberente bega gavana mbiya mone senge jogwa torentera chibazas mbiya mono moko mwakera mbiya mono mwakere chipo ya mono gavana ege ntonda ke tego te gavana nche kurumo chakano na beiro monto kurumo chakano ngote bambia mono na ndi na chole tukurubo kimongega ntabe keiriki na kende kyons igo I was kilometer bali bande babate bina mbare bisete bati nche kurumo chakano gavana na beiro monto kabisa ngosa baiga gavana ngosa baiga abana ba mintombale ga ali bosongo ba plaete bigasie bike nga nechengo tomere a small list abantu ba minto mogwanjo mugabana oyo atoya chinafasi chembere meyo sabana biamono ndagete kwanera igoro ye edaraje ya lyokin abantu ba minto maetenje tinganje tikoga mono nsoke tona koera na chi promises chitai ege ntonda anyale ko batebya abantu ba minto edaraje ni manyiteme chande na chira ali chintunde ange isatu edaraje ye nebwato muchando nomo contractor chibesa chatumegete project chikakora chikaera egento kega neirie ninche neberarie serikali emente chibesa gwetani chiri charenge ororo naende ko ikamoba na inche kabisa ego chakotoka ngoma nene gwenzo chire ninche mbo kwa na mangana ya yedaraje ye mo support erinde monene gwense anyare gotomendera chibesa se pareye at least that rosie daraje eria abantu baito bambuka kugenda chika cyabo mbuya bosembobe narora abamura bakobeka chikilipu gachi orochoro bunabono rokwanda rwaichora pi egentege tanga niko basoro okoro rochero lirwa ichoi ntobwata nomubwata mairi katika berega karaigama karaberalia rochero lirwa koira nanse omanya ko chikwambuka kugenda ngumbu embure ya tuense Dubai omanyete Dubai ne desert Dubai embure ya ruase ya tumenyekana ndinga yembura ya rwete abantu barachaka kwa kontimbuchi highway cha Dubai igobone kero rojo roho ijora nkaga tali gento kegeni tali barongo gendire bona abantu bachiko ko siria mahima nje kuno mojumbo ino ndagete ko batebya edaraje yenkonyera ositole tutaraika 2027 ndokona na abantu bami sisi emwanjo walete senge njitoraba murabake baraba chapa kazi na indega asiyeye ntoje tonyako ngokora gavana toba se korosa gocha bokimonge nye abere mne ina ya abere aye make sure ngoko genda gocha na choge intue toko bwate kabisa intue toko bwate gavana senkoro in fact naenda eno moigwa gwa machoge buna na injendo moigwa gwa babasi ndoli ko chiko ko sera go se toko oroke toko go sere toko oroke go chaya ya ai no me to moigwa anjira ralia gomina rome no anjire mono taribo
lakini rende gavana tubaze kwebanga rende no moigo itore aye kora magendro asa abantu baminto mogwanja baigo Barenga moko ha gavana ama kwania akera kwenda gwetana na Kisii County akorega simbia mona abantu baminto nyasaba sese